K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ke'wulak aran li xna' ut eb' li riitz'in li Jesus, ke'kanaak chirix kab'l ut ke'xtaqla xb'oqb'al. Ut eb' li tenamit chunchuukeb' chi xsutam ke'xye re: Ab'i, laana', eb' laawiitz'in ut eb' laawanab' wankeb' chirix kab'l yookeb' chasik'b'al. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ani linna'? Aniheb' li wiitz'in? Ut naq kixsuti rilb'aleb' li chunchuukeb' chi xsutam, kixye: A'aneb' a'in linna' ut eb' li wiitz'in! Xb'aan naq chixjunil li taab'aanunq re li rajom li Yos, a'an li wiitz'in, li wanab' ut linna'. Raatin li Qaawa'.